السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قبل البدء في هذه الندوة، ألتمس من الدكتور ناجي الأمجد أن نقرأ الفاتحة على أرواح شهدائنا، شهداء هذه الجائحة التي أصابت بلادنا على غرار بلدان أخرى، رحمهم الله وأسكنهم فتح جناته. دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم يا رب إنك قلت وعلى لسان رسولك أن من لزم بيته عند هذه الجائحة وكتب له أن يموت فهو شهيد، فنحسبهم شهداء عندك، اللهم تقبلهم، اللهم تقبلهم، اللهم تقبلهم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سعيدة بلقياكم في هذا اليوم الطيب من أي شهر، شهر رمضان الأبرك، جعله الله علينا شهر معافاة وصحة وعافية، شافنا الله وشاف مرضانا وحفظ بلادنا. Nous sommes bien au webinaire organisé par l'ODIM autour de la thématique « Comment concilier vie privée et vie professionnelle à l'ère du confinement ?» Alors, le confinement, « Aoumen Tami » بلغة العربية بالفجر الصحي الذي تم اتخاذه في بلدنا من أجل حفاظ على الأرواح وعدم انتشار العدوى، وتهيب وزارة الصحة بالمواطنات والمواطنين الالتزام بقواعد النظافة والسلامة الصحية والانخراط في التدابير الاحترازية التي اتخذتها السلطات المغربية بكل وطنية ومسؤولية. Eh bien, ce confinement, une situation inhabituelle à tous, nous le constatons jour après jour, une situation qui fragilise notre organisation de la vie privée et de la vie professionnelle. Une cohue à la maison pour les familles nombreuses, le télétravail qui s'ajoute parfois à celui du conjoint, l'école à distance des enfants, l'absence de l'aide du personnel habituel à la maison, les sorties pour le ravitaillement à planifier et d'autres. Autant de variables exceptionnelles en ces temps exceptionnels auxquelles personne n'avait pensé avant. Comment allier entre ces deux vies et maintenir l'équilibre pendant ce confinement qui, du jour au lendemain, nous a astreints à être tous et en même temps et 24 sur 24 sous le même toit? Comment faire face aux différentes crises et aux différents cris de détresse qui émanent des membres de la famille? Pour répondre à ces différentes questions et bien d'autres, nous avons avec nous, comme participant à ce webinaire, Monsieur Docteur Naji Amjad, qui est Raniani Tarif, alhamdulillah, Sabir Fitawassol, voilà Tani Zatia, expert en communication et développement personnel et développement personnel, exactement. Nous avons avec nous M. Hassan Sharaf, qui est aussi docteur en sagesse. Nous avons avec nous le musicologue M. Mohamed Sharouk. Alors, docteur Naji, Khabir fi Tarbiya wa Tawassul wa Tanmiya et Alami wa Muntij wa Muqaddim Baramij Ibrahia wa Talfaziya, spécialiste en communication, comme j'ai dit. Marhaban bikum, docteur. أول سؤال يطرح نفسه ويؤرق الكثير في ما يخص الحجر الصحي لو كونفينمون. Une situation inhabituelle conjonctive que malheureusement nous sommes obligés de vivre, surmonter et assumer. Pouvez-vous, docteur, nous parler de ce nouveau mot d'ordre, si c'est bien l'ordre aujourd'hui? شكراً أستاذة خديجة. شكراً الأوزيم على قصب السبق في نقاش أو مناقشة هذا الموضوع الراهني السوجي داكتو، وفي نفس الوقت كيعبر أوزيم من خلال هذه الندوة أو هذا اللقاء هذا عبر وسائل التواصل، كيعبر على أنه يحمل هما مشتركا معيشا مجتمعيا. لما كنجيو نتكلموا على الحجر الصحي خصنا نسجلوا ملاحظات التالية: أن المغرب أو المجتمع المغربي لم يعهد من قبل هذه الحالة، هذا واحد. رقم اثنين، أن هذه الحالة جات وجات معها كذلك تيليترافاي، وهذا كذلك ما متعودينش عليه المغاربة أو المجتمع المغربي بصفة عامة، كاين بعض الاستثناءات. رقم ثلاثة هو اللي أصعب، أنه فيه التعليم عن بعد، وهذا كذلك شكل صعوبة. إذا تصوروا جميعا كيف أن المجتمع المغربي
أمام الوباء، أمام الجائحة، أمام الحجر، في ظل هذه السياقات الثلاث التي تحدثت عنها. فالمتغير الآخر هو أن التحدي هو أكبر من الإمكانات. تحدي أن أبنائنا ما يضيعوش الدراسة ديالهم ويكملوا المقررات والمناهج والبرامج، هذا تحدي. غياب تدريب للأساتذة وفي غياب كذلك تدريب الوالدين على المرافقة والكوتشينج ديال أبنائهم. شيء آخر كذلك أن الأسرة المغربية غير متعودة على التليترافاي، هذا الاشتغال هذا خلق كذلك أشياء كثيرة وهموم سببها ومشاكل كثيرة. منها غادي نطرحوا الأسئلة التالية: أشنا هو أثر هذا الوضع على الأسرة بصفة عامة، ثم على الأطفال، ثم على المعني بالتليترافاي. إذا كنت أنا كأب عندي التليترافاي وزوجتي ما عندهاش، هذا مشكل، ولكن بزوج عندنا التليترافاي مشكل أكبر، ولكن الزوجة عندها التليترافاي والراجل ما عندوش، مشكل أعمق وأعمق وأعمق. ثم على المردودية الخدماتية، يعني إحنا كمجتمع مغربي واش غنتلقاو نفس الأوتبوت، نفس الانتظارات لزاتونت من خلال هذا التليترافاي، ولا المردودية غادي تكون بالتأكيد. هنا الدولة لما أقرت الحجر لم تنتبه كذلك إلى الآثار النفسية والاجتماعية على الأسرة. سجلنا إحنا كمستشارين ومن خلال كثير من المعايدات والاستشارات أنه عدم تقبل الأطفال للوضع. الأطفال لم يتقبلوا أولا الحجر وما تقبلوش كذلك التليترافاي، والزوجة أو الزوج كيف قلت في البداية ما تقبلش التليترافاي. وبالتالي غادي نطرحوا أسئلة أخرى اللي نقدروا نقولوا: واش الأعراض ديال الأسر على الاستشارات أو الإعراض ديال الأسر على الاستشارات النفسية ممكن كذلك بدء الزم الوضعية؟ لأن إحنا عندنا الاستشارات النفسية ما كتكون إلا في الأزمة، إلا في مشاكل كبيرة، وكنستحيو أننا نعرضوا مشاكلنا على مستشار نفسي أو مستشار تربوي. ثم تضخم عدم التقبل والتعايش بين الأزواج، ما ننسوش أنها كاينة تراكمات زوجية في التواصل. هنا لما جاء الكونفينمون، جاء الحجر الصحي، اكتشفنا أنه كاين واحد المنطقة سوداء عند الزوج ومنطقة سوداء عند الزوجة. لما جابوا التليترافاي، جابوا خدمتهم للدار، كان واحد شوية ديال السرية، سر المهنة أو التحفظ، وهنا كاين الأزواج اللي ما قبلوش. الزوج ما قبلش أن الزوجة مثلا تحجب عليه بعض التفاصيل، أو الزوجة ما قبلتش أن الزوج يحجب عليها بعض التفاصيل، فبدأ واحد التجاذب ديال المصالح، تجاذب ديال النفسية. ثم نقطة أخرى ونقولها بكل صراحة أو أفكر بالجهر، ما ننساوش أن الإنسان في العمل ديالو غالبية الناس كيتعاملوا بأريحية، كيتعاملوا مع الزملاء واحد الطلاقة وواحد يعني الكلفة ما كتكونش. فواش قدر الزوج يجيب هذه الأجواء للبيت أو أنه احتفظ بها في المكتب؟ ثم واش الزوجة قدرات تجيب هذه الأجواء للبيت أو احتفظت بها في المكتب؟ هذا كذلك خلق مشكل كبير في التواصل بين الأزواج. ثم الأطفال ما فهموش أن الوالدين ديالهم راهم في الكونفينمون، راهم في التليترافاي ومعاهم في الدار، ولكن محرومين منهم، ما تيقدروش يقربوا لهم، ما تيقدروش يتكلموا معاهم. هذا كذلك خلق مشاكل نفسية. وبالتالي باش من عمقش كثير في هذه النقطة ونخلي الزميل ديالي دكتور حسن حتى هو يتناولها من منظوره، جاء لو كونفينمون أو جاء الحجر الصحي ونحن كمجتمع غير مستعدين. جاء بمشاكل ربما صحية، ولكن جاء بمشاكل نفسية بالدرجة الأولى، وجاء بمشاكل اجتماعية. مسألة أخرى اللي مهمة جدا باش ننتقل، وهي البيوت وحجمها. البيوت كاين البيوت اللي قدرات تفاعل مع الحجر الصحي، مع لو كونفينمون، وكاين البيوت اللي تستحل
فيها هذا الكونفينمون، ما معنى غرفة واحدة ومرحاض مشترك أو مطبخ مشترك في غياب حمام ويستوعب 6 أو 7 نفر في البيت، هذا قمة التحدي. ثم الخروج كذلك أنه لازم يكون برخصة، فواش الأسرة كلها اللي فيها 5 الناس وكلهم كانوا متعودين أنهم يخرجوا يقدروا يجيبوا 5 ديال الرخص استثنائية باش يتحركوا؟ هذه أسئلة الطرحات. ثم نتكلموا على اللغة التواصلية، على اللغة المعيشة أو المتناولة بين الزوج والزوجة، واش قدروا أنهم يغوصوا في الأعماق ديال التواصل والحميمية ديالهم، أم أن الحميمية لم يعد لها وجود في هذه الحملة أو في هذا الحجر. إذن هذه أسئلة كبرى، أسئلة كيف قلت اجتماعية، أسئلة نفسية، ثم أسئلة تربوية، وحتى أسئلة بيداغوجية. خصنا نؤمن بأن أبنائنا ما يمكنش يأخذوا 100% من الدروس ديالهم، ما يمكنش يستوعبوا 100% من الدروس ديالهم. العملية التربوية جد معقدة، فيها ما يسمى بتقويم قبلي، فيها تقويم لحظي، فيها تقويم بعدي، ثم فيها تفاعل، أنشطة تعليمية تعلمية باش ما نزيدش نستعمل المصطلحات. وبالتالي راه يستحيل طفل في البيت بعيد عن زملائه أنه يحصل نفس التحصيل اللي كيكون داخل القسم أو داخل الفصل في حضور أو بتنافسية مع الأطراف ديالو ومع الزملاء ديالو. الأسئلة ممكن طرحها الشق الثاني لو سمحتي لالا خديجة ونجاوب عليها. شكرا دكتور. Maintenant, nous passons au docteur Hassan Sharaf, docteur en sciences de gestion, bonheur et performance de l'Académie de management de Paris-France, avec un MBA de l'Université de Sherbrooke, Canada, Monsieur Bonheur, comme on l'appelle tous. Alors, le confinement et l'incertitude pour tous, comment voyez-vous, docteur, ce phénomène qui interroge de plus en plus? Et puis, cette distribution de rôles, est-ce qu'elle apporterait un certain équilibre? Et comme a dit docteur Najil Amjad, tout en parlant de ce confinement, ne faudrait-il pas voir en ce confinement, à part les problématiques, aussi une porte bien ouverte d'espoir, de réconciliation d'une famille et de une révision de nos comportements au sein de la famille? À vous. Merci beaucoup, Khadija, pour la question. Merci aussi à Rosim pour avoir osé, comme le disait d'ailleurs à juste titre mon ami docteur Amjad, pour oser un sujet qui à la fois il est à la fois social et économique et il touche la vie professionnelle et la vie privée. Vous m'excuserez puisque prendre la parole après docteur Amjad, c'est toujours un bonheur de l'écouter, de le suivre. En plus, il a une phonétique qui est tellement agréable à suivre et donc je me vois lancé dans cet exercice que me lance Khadija avec beaucoup de, je veux dire, avec beaucoup de bonheur d'être dans cette, dans ce questionnement qui est à mon avis à la fois global mais qui interroge chacun. Comme tu le disais, Khadija, je pense que c'est une séquence inédite pour l'humanité en entier dans cette séquence que nous vivons. Je pense que personne ne l'a déjà jamais vécu à l'échelle planétaire. Et donc, elle amène également une nouvelle manière de voir la vie, une nouvelle manière d'appréhender la vie, une nouvelle manière de penser la vie, à la fois à l'échelle de l'individu, à l'échelle du couple, à l'échelle de l'organisation. Et donc, du coup, on voit que il y a le sujet de l'équilibre se pose avec acuité parce que ce qui est plus facile et plus simple, c'est le déséquilibre. Le déséquilibre est le plus facile. Faire en sorte que la vie privée le porte sur la vie professionnelle, c'est plus facile, ou l'inverse. Mais c'est justement cette quête d'équilibre entre les deux qui nous interroge tous. Tu le disais à juste titre, quand on parle de confinement, il y a deux manières de le penser. Il y a la manière de se dire, c'est il est associé à la peur, à la psychose, à la panique, à la perte de lendemain meilleur, mais en même temps, je le dis souvent, le confinement, il commence par le co de la conscience, le co de la compétence, le co de la convergence, de la congruence, et c'est justement ce recentrage sur soi qui interpelle chacun avant d'interpeller le couple. Et c'est en cela que je veux
parler justement de cette relation du couple qui n'a de sens que quand chacun sait qu'il est nouvelle pour le papa, il est nouvelle pour l'épouse, il est nouvelle pour les enfants, il est nouvelle pour les parents, il est nouvelle pour les amis, il est nouvelle pour tous. Et donc, la diversité des profils de couple donne la diversité des profils d'équilibre recherchés. Je m'explique. Quand on a un papa et une maman qui tous les deux sont en télétravail et qui ont des enfants en bas âge, il est quasi difficile et qu'ils étaient habitués, comme le disait Khadija en introduction, avec du personnel, avec des personnes qui aident à la maison ou de la famille, etc. C'est une situation différente que des adultes qui sont en télétravail mais qui ont des enfants qui sont quand même des ados, qui peuvent se prendre en charge, qui n'ont pas des problématiques pour manger, qui n'ont pas des problématiques pour jouer, qui n'ont pas des problématiques pour chercher à sortir, etc. Et donc, du coup, c'est la diversité justement de ces couples ou de ces profils qui nous donne un éclairage sur les équilibres recherchés. Alors, quand on dit équilibre recherché, on parle de vie privée et vie professionnelle pendant le confinement qui à la fois est nouveau. Et la notion de travail n'a pas été testée par tous les Marocains en télétravail, donc ça amène une deuxième complexité. Et la vie privée, et tu le disais aussi en introduction, elle amène aussi une complexité, ne serait-ce que pour sortir, ne serait-ce que pour aller s'approvisionner, ne serait-ce que pour aller voir les médecins, etc. Et donc, c'est ce que j'appelle la nouvelle compétence des temps modernes pour gérer le couple et la profession, c'est gérer la complexité, gérer l'imprévisible et gérer le flou. Un couple qui aujourd'hui entend à la télé que la crise du chômage est partout, qu'aux États-Unis c'est 34 millions de chômeurs, que les entreprises vont fermer, etc. Et en même temps, ce papa qui apportait l'espoir à la maison est lui-même peut-être désespéré, il se pose des questions, mais il est en même temps en train de dire à ses enfants, il faut continuer à étudier. Il faut continuer à s'intéresser à ses cours, etc. Et c'est cette capacité ou incapacité que les uns ont et que d'autres n'ont pas, qui fait qu'on va vivre dans des situations ou de tension, ou de crainte, ou de panique, ou de psychose, ou de peur. Et ça crée justement un climat qui peut être un climat tendu. Alors, je ne vais pas aborder la situation de la vie professionnelle ou la vie privée comme on le faisait avant, parce qu'on considérait le chez-soi, la maison, le foyer, comme étant c'est là où on va aller se reposer. Et tellement on travaille beaucoup qu'il fallait arracher un samedi ou un dimanche ou un week-end prolongé pour chercher à se recentrer avec la famille, aller voir ses enfants. Et on a vu dans les livres de management, il faut prendre soin de ses enfants, il faut trouver le temps pour soi, il faut trouver un sens à sa vie, il faut, etc. etc. Aujourd'hui, j'allais dire, le papa et la maman se posent ces questions. Les enfants se posent aussi les mêmes questions. Et donc, la question de l'équilibre entre la vie, déjà, elle n'est pas la même que ce qu'on vivait avant. La vie professionnelle change parce que le papa qui, quand il rentrait chez lui à la maison, était le papa, n'est plus le papa uniquement, il est le papa, il est le cadre, il est l'ingénieur, il est l'informaticien, il est le prise. La maman n'est plus aussi uniquement la maman parce qu'elle est aussi en train de travailler sur ses dossiers. Et l'enfant qui rentrait à la maison le soir pour retrouver papa et maman, il joue avec ses parents, ben c'est plus le cas parce qu'il faut que la maman l'aide à faire ses devoirs, etc. Et donc, au-delà et en plus des cas qui ont été proposés par Dr. Amjad sur la diversité des profils, les quartiers, les types de maisons, les types d'appartements, etc., ça mène cette question, à mon avis, de paradigme où tout le monde s'interroge sur le devenir, sur l'après, sur les contraintes, sur et j'ai vraiment envie de dire que pour pouvoir retrouver justement cet équilibre, parce que c'est une tension qui travaille tout un chacun, il n'y a pas mieux que de réexaminer la relation de couple. Est-elle basée sur l'amour? Est-elle basée sur la générosité, sur le pardon, sur le respect, sur le sens de l'honneur et le sens du sacrifice? Bien sûr, si on est dans un couple où le papa est cadre et il est en télétravail et il considère que la femme
doit, tout en faisant le télétravail, c'est elle-même qui devra préparer à manger aux enfants et c'est elle-même qui devra s'occuper de faire les devoirs avec les enfants, on est dans le déséquilibre total. On n'est pas dans une répartition équilibrée. On n'est pas dans le sacrifice. On n'est pas dans le don. Et si on n'a pas compris ça, même si on le faisait avant, je pense qu'aujourd'hui, on a besoin de se dire ben, solidaire. Il faut être solidaire déjà avec ceux avec qui on vit. Il faut être solidaire avec son épouse, avec ses enfants. Il faut montrer le plus fort en nous, c'est-à-dire le meilleur en nous, ce don de soi, cette comprendre aussi que je donne un exemple assez souvent. Vous imaginez quand vous faites une télé-réunion ou une conf-call et que vous êtes excité et qu'au même temps votre fils il est à côté en train de vous voir totalement excité, en train de crier ou en train de faire n'importe quoi et que la maman aussi elle est en train de faire une conférence à côté et que lui il n'a pas l'habitude de voir justement ses parents dans ces états. Il a toujours vu, quand il est en bas âge, il a toujours vu ses parents accueillants, bienveillants, gentils, en train de jouer avec lui, alors que là, il est confiné avec eux, il ne les voit pas. Et donc, moi, je pense que l'exercice du confinement nous interroge sur notre capacité à réinventer le travail, à le recomprendre, à le redéfinir. Qu'est-ce que travailler veut dire? Qu'est-ce que vivre veut dire en couple? Quels sont les fondamentaux, c'est-à-dire et en plus on profite pendant ce mois de Ramadan, il y a un équilibre à rechercher au travers d'une spiritualité qui peut s'exercer en famille, une manière de gérer, d'expliquer, d'être dans la pédagogie. Ça c'est un effort que les parents se doivent entre eux et avec leurs enfants pour un, leur expliquer ne serait-ce que les règles sanitaires, les règles barrières, les règles de distanciation, l'explication de ce qu'est le confinement et pourquoi le confinement, et que c'est dans l'intérêt de tout un chacun. Et que, au même temps, quand ils entendent des informations à la télé, parce que je pense que dans chaque maison, dans chaque foyer, il y a une personne qui spécialise dans les statistiques, il est en lien avec Dr. Liobi, à 18h, il suit les informations, il y a combien de morts, combien de personnes contaminées, etc. Et on a besoin justement de se retrouver en couple, au-delà de la dimension de la sphère professionnelle, en famille. Et je pense que Ramadan, il vient au bon moment parce que pendant le Fitr, on peut parler de ces choses-là pour expliquer, commenter, démystifier, décrypter pour les enfants et aussi exprimer. Exprimer beaucoup d'amour en famille, en ce moment exprimer beaucoup de générosité, beaucoup de sacrifices, beaucoup d'entraide pour que nous sommes dans une séquence d'éducation pour les enfants qui doivent aussi voir papa et maman qui s'entraident, qui s'aiment, qui sont solidaires et non pas uniquement l'image qu'on a que si on est ensemble pendant un moment, ça va être la galère et ça va être des sujets impossibles et ça va être les conflits, les tensions. Je pense qu'il n'y a pas que ça, il faut aussi qu'on montre, qu'on vit, qu'on se respecte, qu'on partage des choses, etc. Je pense qu'on pourra également aborder dans une deuxième séquence toute la partie priorité, urgence que peuvent vivre les couples. Mais en tous les cas, le confinement, quoique c'est une séquence exceptionnelle à l'échelle planétaire, elle interroge chacun sur sa relation à la vie, sur le rôle qu'il peut jouer au sein de famille, au sein de la rôle qu'ils peuvent faire au niveau du. Et beaucoup d'amis vous expliquent que quand ils sont en télétravail, il y a plus de productivité, ils travaillent plus. Bien sûr, est-ce que c'est au détriment de la famille très tôt pour pouvoir le juger parce que nous sommes toujours en période de confinement. Mais je pense que de ceux que je connais, je pense qu'il y a une quête d'équilibre qui n'est jamais gagnée. Et qui permet justement de sentir que dans ce confinement, on vit, on revit, on n'est plus sur les acquis, on n'est plus sur de la routine. Chaque jour apporte un lot de nouveautés. Les personnes qui n'avaient pas l'habitude de faire les courses, ils vont sortir pour faire des courses. Ils n'avaient pas l'habitude de faire l'accueil, ils vont la faire. Aujourd'hui, on découvre qu'on peut communiquer, enfin, qu'on peut commander à distance et se faire livrer à distance. C'est un changement de paradigme et donc l'équilibre aussi qui est à rechercher, c'est l'équilibre dans un monde qui de plus en plus est changeant et déséquilibré. Et il faut être comme le disait
je pense que c'est Einstein qui disait pour pouvoir avancer dans la vie, il faut être comme sur un vélo. C'est en cherchant à maintenir son équilibre dans un monde déséquilibré qu'on peut continuer à avancer. Très voilà. Bien, je vous remercie, Dr Sharaf, et je termine sur cette bonne note. Alors, je rebondis un peu, je vois un peu les choses comme vous avez essayé de les dire. Cohésion, cohérence, confiance, courant, tout commence par le CO. Et donc, ce sont des valeurs, ce sont des, je dirais, des brèches. Ce sont, je crois, des bouées à laquelle nous pouvons nous tenir pour passer un bon confinement. Et surtout à creuser en nous, l'être humain, il a deux genres de production, d'énergie de production. Alors, il a deux genres d'énergie. Il y a une énergie de production avec laquelle je travaille, je fais mon travail en tant que Khadija Sansar qui exerce un travail bien défini, ou à la cuisine, etc. Il y a une énergie d'entretien qui fait que c'est une énergie sur laquelle je travaille et je dois creuser et je dois sortir même celle qui est latente pour entretenir de bonnes relations avec les gens, avec mon entourage immédiat et l'entourage dans sa composante globale. Dans la famille, certes, aujourd'hui, nous sommes en même temps famille, clients, partenaires, amis, enfants, professeurs, et les rôles sont disparates. Et il y a une polyvalence de rôles qui est vraiment très étonnante. La maman est maman, et amie, et épouse, et cadre, et conseillère, et tire la sonnette d'alarme quand il faut, caresse quand il le faut, le papa qui est le papa, qui est le cadre, qui peut être le patron, qui est peut-être en face d'un enfant qui souffre d'un handicap, qui demande un comportement à part. Et là, je salue vraiment le courage des mamans et des parents qui ont des enfants atteints d'autisme ou d'autres genres d'handicap. Et puis, ça veut dire tout simplement que ce confinement nous fait découvrir des situations inhabituelles. Et chaque jour, nous donne une panoplie, une richesse de situations auxquelles nous ne sommes pas habitués auparavant. Alors, nous avons parlé du confinement et nous avons parlé de cette vie dans ce confinement, mais nous avons aussi à parler de ces personnes-là qui, grâce à eux, nous sommes dans le confinement, nous sommes bien confinés. Et c'est une opportunité pour remercier d'abord Sa Majesté Lansoro pour toutes les mesures intelligentes et intéressantes et courageuses qui ont été prises. Nous remercions le corps médical, nous remercions les autorités, nous remercions les éboueurs, nous remercions toutes les caissières, les pharmaciens, tous ceux qui nous facilitent la tâche pour que nous restions bien confinés chez nous et qu'on soit sains et saufs et qu'on soit loin de la maladie et loin de la contagion. Alors maintenant, nous allons passer à la deuxième partie de notre webinaire qui est le télétravail. Proprement, parlons de ce télétravail parce que nous sommes aussi obligés, la plupart, de travailler pour que l'économie ne soit pas trop lésée. Alors, دكتور ماجد أمجدي، أول مرة يجد عدد كبير من المواطنين والمواطنات أنفسهم مجبرين على العمل عن بعد، كما يجدوا أطفالهم يخوضون تجربة التعلم عن بعد كما قلتم في السابق. بصفتكم خبيرا في التنمية الذاتية والتواصل، كيف تتمنون هذه الاختيارات للحفاظ على صحة المغاربة وكيف التعايش معها؟ شكرا على السؤال الذكي للا خديجة. أنا بغيت نبدأ بواحد القصة قصيرة جدا ومؤثرة وفي نفس الوقت غنقيس عليها ما نعيشه الآن. لما كنت صغير في عمري 5 سنين أو 4 سنين تقريبا شرى لي الوالد الله يرحمه الدراجة بيسيكليت وحيد لي هذوك لي دو غو اللي تيكونوا اللور بوغ يعني إكيليبغ وكانت واحد لابونت هو كان قابض فيا أنا لما حسيت بالثقة في نفسي يعني جا أكسليغي وهربت عليه. وغادي فرحان انا انني تعلمت نسوق لاول مره سيغ دو غو. لما حبست وجيت ندور وجهي لقيت الوالد الله يرحمه كان بالحفه ما كانش لابس ورجليه كيسيلوا بالدم لان لو بودغون جرحه هو كان تابعني وخايف عليا لا نطيح وتجرحوا رجليه.
هذه القصة رغم كتبان لكم أنها إنسانية نفسها ما نعيشه الآن. المجتمع الآن حطنا في الكونفينمون وطلقنا كإدارة كحكومة كمسؤولين تلقوا المجتمع يتمشى. بطبيعة الحال المجتمع غادي يحرز بعض النقاط إيجابية وغادي يوقعوا مشاكل، ولكن اللي غادي يؤدي الثمن هم اللي خدوا القرارات. فهاد القرارات اللي اتخذت ديال أنهم يخليونا نشتغلوا لوحدنا كانت أعطاب. هاد الأعطاب مقبولة، ما نحاسبوش عليها المسؤولين، ما نحاسبوش عليها أنفسنا، ما نحاسبوش عليها أولادنا. كأننا في كهف في جزيرة منعزلة، ما كاين لا ماء للشرب لا نار للوقود لا أكل كذلك أو صيد نقتات به. فاش كيولي الإنسان بحال اللي شاف لي لو تريزور، كيولي الإنسان تيقلب على لي موان دو بور باش يعيش. فهذا التنظير هذا كله ربما غادي يكون فيما بعد إن شاء الله نخرجوا به. هنا غادي نتحدث إذا سمحتوا على المشكل الحقيقي اللي بانوا طلاقات مؤقتة. أنا نعرفوها وكانت عندي استشارات كثيرة، كاين اللي كينتظر الحجر أن يرفع ويرفع الدعوة القضائية الرسمية للشقاق. كانت كذلك خصامات بين بعض العائلات، ما اتصلتيش بيا، ما سولتيش فيا، ما قلبتيش عليا، والأرحام تقاست في هذا الكونفينمون هذا، في هذا الحجر. كاين أعقاب السبب ديالها. أول شيء هو غياب العشق الحقيقي وغياب الحب أو المحبة الحقيقية، وبالتالي خوارم البنية العاطفية. البنية العاطفية في مجتمعنا المغربي الآن يعني انكشفت، وهي المرآة. هذا الكونفينمون هذا كان هو المرآة التي قالت كل شيء في حق مجتمعنا المغربي. فهذا البوز، هذه اللحظة ديال التوقف اللي فرضها الله عز وجل وفرضت على العالمين كلهم، كانت فعلا وقفة للتأمل، وقفة لمراجعة الذات. المسألة الأخرى اللي يمكن لي نتكلم عليها وهي هذه البنية العاطفية، علاش الآن بدينا كنحسوا بالأهمية ديالها، وبدينا كنشوفوا أننا كنا مقصرين في حق أبنائنا، كنا مقصرين في حق زوجاتنا. السؤال اللي غادي نطرحه غنفاجئكم، est-ce possible de sortir de cet événement ou là de ce confinement avec un badge d'amoureux؟ يعني أنا والزوجة أو الزوجة هي ورجلها يخرجوا وهما عاشقان كأنهما مخطوبين في الأيام الأولى أو في السنوات أو في الشهور الأولى. هذا سؤال وتمرين في نفس الوقت وصعب. ثم مع الأبناء، واش ممكن نخرج من هذا الكونفينمون وأنا أعشق أبنائي وأحس بأنهم نعمة من الله ماشي نقمة؟ وبالتالي سؤالي كيتطرحوا دائما، كتطرحوا بعض الناس أو بعض المنصات، يقول لك نخرجوا بأقل خسائر. أنا ما تنبغيش هذه الكلمة وسمحوا لي، أنا تنقول نخرجوا بأكبر ربح ممكن هذا الحجر هذا. بقالي في الأخير نعطي بعض المقترحات باش ما نكونوش غير تنظروا. المقترحات العاجلة وهي توسيع شبكة المستشارين النفسيين والتربويين التطوعيين أو المتطوعين، ونحيلوا الأسر على هذه الأرقام الخضراء اللي يخرجوا بالقوقعة ديالهم ويبوحوا بالأسرار ديالهم، ليمكن أن ننقذ ما يمكن أن ننقذ ما يمكن إنقاذه قبل ما نخرجوا من الحجر. ما نخرجوش بهذيك الخسائر ديال الفراق والشقاق والطلاق إلى غير ذلك. ثم خص الآن خص قناة متخصصة في كيفية تدبير الحجر الصحي، ثم قناة أخرى تعلم المتخصصين في التعليم، تريهم كل الطرائق التربوية والبيداغوجية الناجعة والفعالة لتمكين الأطفال من استدراك ما فات من الدروس. كذلك خص يخرجوا نشرات إيمانويل كيف تتعامل مع الحالة الفلانية أو مع الحالة الفلانية. خصنا دورات تدريبية على الويب مع الأزواج، ممكن تكون مفتوحة أو ورشات. خصنا كذلك المصاحبة ديال وزارة التعليم، خصها تفكر من الآن في وزارة خاصة بتدبير الكوارث وتدبير الأزمات لا بد، أو مديرية في أضعف الإيمان أو على أضعف الإيمان. السؤال الأخير اللي بغيت نطرح لالا خديجة وما نطولش، وهو واش فعلا حسينا بأنها منحة ماشي محنة؟ واش حسينا بأنها نعمة ماشي نقمة؟ شكون فينا اللي كان يحفظ يعني بيته
يعني جزء بجزء ركن بركن. كنت حتى شي واحد يقول لي كان في عارف شنو كاين في المطبخ، كان كذا كان كذا. لا، الان تعطاتك فرصه انك تكتشف من تكون، وتكتشف بيتك، وتكتشف زوجتك، وتكتشف ابنائك، وتكتشف هذا الهاتف اللي عندك لماذا يصلح. هل يصلح للازمات والرسائل السلبيه، ام انه يصلح لبعث الرسائل الايجابيه؟ باش نختم المداخله ديالي بغيت نقول اقتسموا كل التفاصيل الجميلة. الآن لما يقول الزوج لزوجته أن شعرك لم أكن أنتبه أن به بعض الشعرات البيضاء وزادتك بهاء وجمالا، هذا قمة الرقي. ثم أن نبتعد عن المنغصات، كدير وكدير وكتفعل أنت يا الرجل وكذا، انسي كل هذه الحسابات الدنيوية القريبة في المدى البسيطة السلبية. اذكري زوجك بما فيه، ونتذكر هنا حديث النسوة ديال أم زرع، أن كل النساء 11 ذكروا أزواجهم بالسلبيات وخمسة ذكروا أزواجهم بالإيجابيات. كوني من هؤلاء وكوني كأم زرع لأبي زرع. أخيرا نقدر نقول كم من حاجة قضيناها بتركها. وبالنسبة للزوجة اللي ما عندهاش ثلاث خضايا وراجلها عنده ثلاث خضايا، تنقول لها ولا تسألوا عن أشياء إن تبدى لكم تسؤكم. كنتمنى لاله خديجه وكنتمنى من المستمعين كلهم والمشاهدين ان هذه اللحظه تكون تاريخيه، وسوف نحكيها لابنائنا بكل التفاصيل، والدموع تنزل من عيوننا، دموع الفرح على اننا خرجنا من حال الى حال وعرفنا قيمه النعم لله عز وجل عاطيها لنا ومصدق علينا بها، ونحن جاحدون ونحن عمي صم عمي لا ننتبه اليها. واستسمح لك ان شئت اطاله. شكرا دكتور نجي، شكرا على هذه المداخلة. غنرجع على جوج نقاط، غنرجع على الكهف. احنا في الكهف، ولكن واحد الكهف غزال، الكهف الحمد لله ما خصنا خير، عندنا الضوء، عندنا الماء، عندنا الخيرات في الأسواق، عندنا الحمد لله كل شيء، والحمد لله يعني يمر حسب تحديد الناس ظروف جد حسنة. انا نرجع لواحد النقطه اللي شرحتي لي باش هضرتي على المراه اللي شعرها ابيض، ولا يعني هاد لو كونفينمون va nous pousser à aimer l'être et non le paraître, à aimer la personne et non pas aimer ce qu'elle paraît. اش من ساعه دايره، اش من ريحه دايره، ملي اننا نقدروا نديروا لي بارفان، اش من مونخ دايره، اش من تسريحه دايره، يكمتي هذا الشيء يكما سواء بالنسبه للرجل او بالنسبه للمراه. المراه جميله وهي كما هي، والرجل جميل كما هو. ما خصناش نبقاو على الحوايج اللي هي من الكماليات، من النواقص، من شي حاجه فينا اللي كنزيدوها راسنا. اليوم يخصو كونسونتري سور لو برينسيبال، سور لو فوندامونتال، واننا نكونوا بصحه جيده، ونكونوا بعاد عن العدوى، ونكونوا مجتمعين. ويمكن غنرجع للنقطه اللي شرحتي ليها دكتور، هي المنحه، انها منحه كبيره من عند الله سبحانه وتعالى، ان ما عمر يمكن كان متاح للاب والام ولادهم يكونوا جموعين قد هذا الوقت في نفس الوقت، ويكونوا لي كونجي في نفس الوقت، ويكونوا جالسين في ديورهم. لي فام سواء ولا لي زوم، لي زوم يزون بريكولي لي شوز بريكولا لا ميزون، لي بقاو يمكن ما فتحش لا فانيت ديالو دو بريكولاج مده سنوات. المراه كذلك شفت بزاف ديال الحوايج، اللي يمكن كانت المراه اللي كتساعد في المنزل هي اللي كتقوم بكل شيء، اوجوردي لا فام ولات كتعرف دارها، كتعرف الجوانب في دارها، ولات كتعرف ولدها احسن بطريقه احسن، ولات مقربه من بنتها افضل، ولات البنت والاخ كيعرفوا بعضياتهم وكيسلموا بعضياتهم. يعني هذا الوقت ديال الكونفينمون ديال الحبه وديال هو وقت التآزر، وقت الاكتشاف المعدن ديال كل واحد فينا. وكنظن بلي ان الى الفرص والقوى تضافرت غندوزو في احسن الاجواء. دكتور حسن شرف، vous faites du télétravail depuis le début du confinement et vous nous faites de temps en temps des vidéos pleines d'énergie, de nombre positive, on vous en remercie. Alors, comment, docteur Sharaf, voyez-vous ce télétravail et comment passer cette énergie à tous les travailleurs? Comment réussir sa tâche sans pour autant être dans la mélancolie, la tristesse, le dérangement, le stress, etc.
et surtout comment ne pas passer le stress du travail de son boss, des résultats, de la production à la femme, à votre femme, à vos enfants, à l'entourage. Merci beaucoup, Khadija. En tous les cas, quand tu posais la question, je souriais parce que j'avais envie de dire, ne serait-ce que penser à faire un webinar avec les amis de l'OSIM, ça te remplit de joie et de bonheur pendant une semaine, de façon à ce qu'on ne pense même pas, ni à stresser, ni à paniquer, ni à porter une tension quelque part. Moi je pense très sincèrement que nous sommes en train de vivre la naissance de quelque chose de nouveau. Et comme dans toutes les naissances, et les femmes connaissent ça mieux que moi, il peut y avoir des tensions, de la souffrance, des cris, il peut y avoir du sang, mais il y a toujours la transformation, et il est bénéfique parce que il va y avoir l'émergence de quelque chose qui n'a jamais existé. Ce nouveau-né, je pense, et j'en suis convaincu, et je parle avec mes tripes en disant que nous sommes à l'avènement d'un nouveau monde. Et qui dit nouveau monde, dit nouveaux citoyens du monde, avec une nouvelle manière d'appréhender la vie, de nouveaux citoyens, une nouvelle façon de travailler, de réfléchir, d'aimer, de se marier, une nouvelle manière d'être papa, une nouvelle manière d'être cadre supérieur, une nouvelle manière d'être productif, d'être efficace, etc. Et donc, quand on a ce mindset et qu'on sait pertinemment que nous sommes en train de passer d'un nouveau monde, d'un monde avant Covid à un monde post-Covid, cette prise de conscience nous permet de dire il va falloir être prêt. Et c'est comme ça que quelqu'un comme Erich Fromm définissait l'espoir, c'est être prêt à quelque chose qui n'est pas encore là, mais quand il arrivera, on va être prêt pour pouvoir l'accueillir. C'est cette prise de conscience qui fait que on se dit, le moment n'est pas pour le désespoir. Le moment n'est pas un moment où on va régler des comptes. Le moment, il est pour se remplir de l'essentiel, d'accepter ce qui nous arrive en ce moment comme étant une leçon, un enseignement. Tout le monde est en train d'apprendre ce qu'est la vulnérabilité. Nous sommes en train d'apprendre que nous sommes vulnérables, que nous pouvons mourir, alors que la mort était pratiquement mise de côté par ignorance, par oubli, par indifférence, etc. Et cette prise de conscience nous amène à nous dire, quand on va travailler, on va devoir travailler autrement. Quand on va aimer, on va devoir aimer autrement. Quand on va vivre à la maison, on va vivre à la maison autrement. Par rapport à ta question sur le télétravail, moi je pense que ce nouveau monde, il va y avoir du télétravail, de la télémédecine, du téléenseignement, du digital partout, et il va falloir faire avec, et il faut être acteur de cette transformation et non pas un consommateur de la transformation. Il faut être acteur, et je pense que l'OSIM, elle le fait très bien, en étant initiatrice de beaucoup d'idées, de beaucoup de projets, de beaucoup de réflexions. Le télétravail a été débattu au sein de l'OSIM pour dire quoi ? Pour dire que la première pandémie à l'échelle planétaire où l'humanité décide de sauver des humains. On a sacrifié l'économie pour sauver des vies. Et je pense que ça, c'est tous les pays ont fait exactement la même chose. On va protéger les gens, on va leur demander de se confiner, on va au détriment d'une économie, même si on va s'arrêter pendant 3 semaines, 4 semaines, 1 mois, 2 mois, et on s'est rendu compte que la machine économique, si elle meurt aussi, elle créera autant de mort que la pandémie. Donc il faut innover en disant c'est vrai qu'il y avait le télétravail et qu'on le voyait beaucoup dans des entreprises high-tech ou qui étaient dans la technologie, mais ce qui est extrêmement important en ce moment, c'est que on a, en très peu de temps, tous les discours, tous les rapports qui parlaient de « il faut introduire les technologies d'information au niveau du système éducatif » et que ça prenait énormément de temps. En 2 semaines, on a vu les cours, on a vu les professeurs, on a vu une mobilisation, on a vu des universités qui partageaient des cours, etc. C'est fabuleux. Je pense aussi que les entreprises, ils ont compris que le télétravail, non seulement il leur permet de continuer à être dans une activité, à sauvegarder des emplois, ce qui est extrêmement important, à continuer à produire
même dans des périodes difficiles, à continuer à innover, à être créatif, parce que, et ça aussi, comme tu rendais hommage à tous les corps d'État qui travaillent aujourd'hui d'arrache-pied pour maintenir le pays sur de bonnes bases et pour continuer à vivre et à travailler, il y a aussi toutes les personnes qu'on ne voit pas, ces techniciens d'informatique, ces développeurs qui ont en très peu de temps mis des sociétés avec 3000, 4000, 5000 personnes qui les ont transformées en télétravail. Il fallait trouver le matériel, il fallait paramétrer tout ça, et ils travaillaient pendant des 16 heures, des 18 heures par jour. Et je pense que quand on aime ce qu'on fait, on va partager ça avec nos enfants, on va partager ça avec son épouse. Si on rentre à la maison, qu'on dit ouais, on est assis là, c'est n'importe quoi ce télétravail, ça marche pas, et que bien sûr on va souffrir. Mais si on aime rendre service et qu'on est en train de télétravailler et qu'on déploie des solutions pour les équipes et qu'on voit que les équipes commencent à bosser et que il y a une synergie, je pense que il y a beaucoup de solidarité qui était visible quand on voulait remettre des paniers à des personnes qui étaient fragiles ou qui étaient dans le besoin, mais il y a un tsunami de solidarité qu'on n'a pas vu. C'est tous ces entrepreneurs, ces chefs d'entreprise, ces cadres supérieurs, ces cadres, ces ouvriers qui sont en télétravail et qui, les uns travaillent, d'autres qui sont dans les bureaux présentiels, les autres qui sont en présentiel. Je pense qu'il y a une grande solidarité parce que il y a ceux qui ont accepté ce que j'appelle des congés solidaires, parce qu'on leur a demandé prendre un congé en ce moment, ça n'a pas de sens. Et pourtant, il y a beaucoup de gens qui ont décidé de prendre des congés solidaires pour respecter à la fois les règles de distanciation dans les entreprises qui ne peuvent pas avoir, qui n'ont pas des espaces plus grands, etc. Comment est-ce qu'on le vit quand on travaille au sein d'entreprises? Je pense avec beaucoup de conviction, on est beaucoup plus productif. C'est vrai qu'au début, une première semaine où on essaie de retrouver les marques, on essaie d'identifier une place dans laquelle on va mettre ses rapports, ses dossiers. Les enfants, l'épouse ne sont pas habitués à ce qu'on se réveille à 8 heures parce que pour eux, quand on est à la maison, c'est tout de suite la pyjama et que on est. Alors que qui dit télétravail, et ça je remercie l'OSIM pour l'avoir fait et particulièrement mon ami Si Mohamed Saad qui avait partagé avec nous les règles d'or pour pouvoir être en télétravail et être toujours en activité, c'est-à-dire que ça stimule le cérébral, le psychique, le psychologique. Quand on se réveille le matin et quand on va se faire beau et quand on va mettre sa chemise, moi je me suis même permis de mettre des cravates pendant un moment parce que je me disais je suis au travail et donc j'envoie un message à mes enfants, à ma femme, comme quoi je travaille, je suis en pleine production. J'ai besoin de prendre un café, je fais une pause. Alors, tout ça pour dire quoi? Accepter une part de vulnérabilité, accepter qu'on est fragile, accepter aussi une part d'imperfection. Je pense qu'on ne peut pas être le papa parfait, le cadre parfait, le chef d'entreprise parfait, l'ami parfait. On ne peut pas. Cette pandémie nous ramène justement à accepter une part de notre finitude et une part de notre imperfection. Se donner le temps pour se déconnecter, c'est aussi un moyen pour vivre cet équilibre entre vie professionnelle. Je vous parle d'une histoire vraie. Un jour, peut-être que vous allez la voir sur les... moi, avec ma femme et mes deux garçons, ils sont quand même âgés, ils ont 26 et 21 ans, on a pris... pour chaque soir, on fait une série. Chaque soir, on va tourner pratiquement un film. Là, je crois que Dr Hassan a un problème au niveau de la caméra. Donc, je reprends un peu par rapport à ce que a dit Dr Sharaf, il faut surtout… Vous avez raison. De façon à transformer, il faut être créatif, il faut être imaginatif, il faut faire à la fois de la musique, mais aussi apprendre à lire des livres avec les enfants, partager des histoires, revenir sur le passé. C'est cette diversité qui fait qu'à un moment donné, le télétravail devient…
et ça je pense que beaucoup de mes amis partageraient cette idée, on ne sent plus les week-ends. Je pense que l'idée de week-end avec le télétravail, de mon point de vue, elle disparaît. Quand on reçoit un mail ou quelqu'un qui nous appelle un samedi, on ne va pas lui dire « je travaille jusqu'à lundi ». Et donc, je pense qu'il y a une sphère ou une sphère plus large pour travailler, qu'il y a également une plus grande prédisposition à partager avec les amis, avec les collègues. Ce que tu disais sur la pression des responsables, etc., je pense que tout le monde va passer par une phase d'apprentissage parce que un responsable qui avait pour habitude d'avoir des équipes à côté, qui ne les retrouve pas et qui doit prendre des décisions et qui va appeler quelqu'un qui va lui dire « Ah, le fichier, j'arrive pas à le télécharger » ou telle connexion ne marche pas. Il avait pour habitude d'appeler le technicien pour réinstaller, réinstaller, alors que là, il peut l'appeler par téléphone, il ne le trouve pas. Mais l'exercice, en quoi il est pertinent pour moi, et je rejoins parfaitement mon ami Dr Amjad, c'est que nous sommes face à nous-mêmes. Nous sommes face à cette... les chefs d'entreprise qui étaient dans le micromanagement se rendent compte aujourd'hui qu'il faut donner plus d'espace pour les agents, les collaborateurs. Ils sont créatifs, ils sont responsables, ils sont imaginatifs et ils sont dans la solution. De ce que je connais, je n'ai pas vu quelqu'un qui était dans les problèmes. Honnêtement, et mes amis ils savent qu'on est sur pas mal de projets, il n'y a personne qui est dans le problème. Tout le monde est dans les solutions. Personne ne compte ses heures. Je n'ai pas trouvé quelqu'un qui me dise « Mahli, on arrête parce qu'il est 17h, ou là, il est 16h, ou là, il est 15h. On bosse parce que là, il faut qu'on bosse, et on produit parce qu'il faut qu'on produise. » Et on a enlevé le micromanagement, et on a donné plus de temps, plus de liberté aux gens. Je pense que, encore une fois, je le dis, je le répète, c'est comme ça que les gens peuvent être créatifs, imaginatifs, qu'ils vont avoir le sentiment qu'ils sont respectés parce qu'ils sont dans la solution, parce qu'ils peuvent apporter également plus de solutions. Je pense que rester à la maison, en télétravail, je l'ai compris moi aussi autrement. Ce n'est pas rester entre les quatre murs, parce que ce n'est pas ça le foyer. C'est faire en sorte que le lieu dans lequel on vit, et ça j'avais partagé ça avec mes amis, si tu ne fais pas du lieu où tu es un lieu où tu respires le bonheur, tu ne trouveras le bonheur nulle part. Et donc c'est... Micro. Pardon. On va revenir sur ça là, tout de suite. Je vous remercie pour ce que vous venez de partager avec nous. Alors, juste un dernier point, Khadija. Je ne sais pas si mes amis voient cette nouvelle coupe que j'ai. Mais ça aussi, ça fait partie de la nouvelle compétence de ma femme. Voilà, il nous a tous coiffés. Et ça, je pense que c'est quelque chose qui, dans l'équilibre famille, vie privée et vie perso, c'est magnifique. Bravo, la famille Sharaf. je voulais revenir sur... moi, j'appelle ça l'exception marocaine. L'exception marocaine. Le Maroc, je crois, a su diligenter et manager les choses autrement. Même les familles marocaines ont su, ils ont pu avoir leur touche, une touche. Et c'est pour cela que je l'écris de temps en temps dans mes écrits, avec même un hashtag de l'exception marocaine. Aussi, comme j'ai créé un groupe sur Facebook que j'ai appelé Maghreb al-Abtal, le Maroc des héros. Parce que chacun est un héros. Chacun de nous est un héros. Je parle de ceux qui sont là pour nous, qui grâce à eux, on est bien confinés. Je parle de ceux qui sont derrière leur clavier, qui travaillent. Je parle de ceux qui sont derrière les claviers à mettre en avant des groupes volontaires et solidaires, citoyens et solidarité, le Maroc de demain, etc., etc. Je parle de ces jeunes-là qui ont créé, qui font des lives tout le temps, qui essaient de partager leur savoir. Je parle des professeurs, comment ils essayent vraiment avec toute leur force pour que les étudiants, les élèves, les étudiants puissent apprendre. Moi, je vois ça avec ma fille, c'est deuxième année à l'UR, pour ne pas citer que cette université. Les études sont faites d'une manière très studieuse, encore beaucoup plus qu'à la norme. Je vois ma fille qui gagne énormément de temps, comme ceux qui travaillent en télétravail, nous tous, pas moins de temps dans les taxis, dans les voitures, dans les embouteillages,
moins de travail, moins de temps aussi à perdre dans d'autres choses. On est là, on est concentré. Et surtout quand je parle de l'exception marocaine par rapport à ou là, tout le monde est là pour aussi à sa manière. C'est pour cela que j'ai dit, on est tous, chacun à partir de sa tribune est héros. Chacun de nous essaie de faire le maximum pour que notre pays dépasse cette crise sanitaire dans les bonnes conditions. Alors là, je vais revenir sur un point. Pour cela, j'ai dit tout à l'heure qu'on va y aller. Je parlais aussi du digital. Certes, le digital a facilité énormément de choses. Et là, je vais revenir sur quelque chose que tout le monde connaît. Parce que moi, je parle toujours de ce point-là sans... J'espère que vous le voyez, c'est mon père, le Hajj Ibrahim Sansar. Alors, je remercie le digital et je ne remercierai jamais autant. Je remercie le web parce que je suis loin de mon père. Je ne peux pas le voir comme tous ceux qui sont. On est presque 65 personnes ici, 65-70 personnes qui poursuivent ce webinaire. Et nous avons des parents. Quelques-uns parmi nous qui sont loin, qui sont malades, que nous ne voyons pas. Et grâce à ces moyens de WhatsApp et autres, nous pouvons parler à nos parents, nous pouvons les voir, nous pouvons au moins de loin voir leur visage. Moi, j'arrive à suivre un peu l'état de santé critique de mon père. Et donc, le digital, comme aujourd'hui dans le webinaire, c'est quelque chose d'extraordinaire. Et d'ailleurs, je pense que c'est quelque chose qui va un peu changer et faire carrément basculer la donne dans le monde entier, c'est que le virtuel va prendre le dessus. Là, on est en train de faire un webinaire avec moins de moyens, beaucoup moins d'argent. On n'est pas obligé d'aller dans un hôtel, on n'est pas obligé de payer un hôtel, on n'est pas obligé de payer un repas, on n'est pas obligé de faire beaucoup de choses. On a besoin d'avoir des participants, avoir des personnes qui sont en train de discuter de la chose et le tour est joué. Et donc, c'est quand même quelque chose que nous avons aussi découverte grâce à cette crise sanitaire surtout, et parce que c'est la seule solution pour pouvoir être ensemble, discuter et parler. Et pour ceci, je dirais, il est travail, certes, lui, il est là. Donc, les deux sont liés pour pouvoir et d'abord être sain et sauf, et surtout aussi pouvoir être rentable. Et Dieu seul sait que nous sommes beaucoup plus rentables dans des cas précis et dans des métiers précis que d'aller au bureau. La dernière question que je poserai avant de passer à docteur, à monsieur Chebrock, quel enseignement tirer de cette séquence? Et la parole, je la pose en premier à docteur Neji. Mehia Doros. Merci Lala Khadija. Bref, je dirais trois points. Le premier point, il ne faut pas oublier qu'on est dans un Maroc où ils sont enterrés les Aoulia. L'Aoulia, min Tanja et le Gouira, qui m'ont à 5 km, on a Wali Saleh. Les rigels, les gens qui m'ont fait un peu de l'Ard, de l'Maghreb, أكيد أن الله عز وجل يرحم هذا البلد. لكن نرجع الكلمة اللي قلتي استثناء المغربي كنرجعوا لها لأن الله تعالى يحب هذا البلد الأرض دياله مروية برجال بشهداء مجاهدين مقاومين وبمحسنين وبالتالي هذه النبتة هذه ومع قرب رمضان وإطلالة رمضان أنبتت زرعا وأنبتت ثمارا وأنبتت وأينعت هذا الاستثناء المغربي خلى حتى التعليم مسألة التعليم تبان فيها معجزات أنا تنقول كيف يعقل أن بين عشية وضحاها نشوف الدروس بدأت كترسل نشوف التحسنات أو تقويمات في كل خطوة بين الأساتذة والتلاميذ والتجاوب بين الأساتذة والتلاميذ رغم ما اعترى واحد الوقت من نكات ومن تهريج ومن كلام غير مسؤول وإحنا كنضحكوا على الأستاذ يكفي الآن أننا نعود صلحه مع الأستاذ ومع المعلم كاد المعلم أن يكون رسولا ما نبقاوش نشوفه فقط في المهرجين فقط في التافهين فقط اللي ما عندهم حتى تكوين ولا شيء واعتلوا المنصات واعتلوا الميكروفونات والمنابر الآن الدور ديال المبدع الدور ديال المربي الدور ديال الفنان الحقيقي اللي كيحمل رسالة الدور ديال الصحفي الحقيقي ماشي اللي كيقتات على الزبالة الأخبار والشائعات
دور ديال المربي سواء كان أما أو أبا أو معلما أو أستاذا أو قدوة. وباش ندمروا بلد كندمروا التعليم وكندمروا القدوات وكننفخوا في التافهين. هذا هو أو هذه هي الآليات ديال تدمير البلد. بالنسبة للتعليم عن بعد لا بد من بذل مجهودات أخرى سواء من طرف الوزارة والتعلم الذاتي ديال الوالدين. كنعرفوا أن الوالدين إلا بغاو شي حاجة لأولادهم ويوصلوا لأولادهم المعلومة ممكن يجتهدوا وممكن ياخذوا دورات. كيف قلت كاين الآن دورات على كل المنصات موجودة ويعترفوا بأنه إلا ما ضحاوش في هذه الفترة هذه العصيبة راه ممكن يخرجوا الأولاد وهم ضيعوا واحد الدورة أو نصف دورة من التلقي. في نفس الوقت يكفي من المشاحنات ويكفي من القلق ومن التوتر باش نبلغوا المعلومة لأولادنا ونكونوا مصاحبينهم ورافقينهم. لا بد من الابتسامة، لا بد من الحب، لا بد من الحنو يكون حاضر كذلك. ثم من لوموش الإدارة، من لوموش الوزارة، لوموا تشي واحد، لوموا فقط لكي يلعن الظلام دون أن يوقظ شمعة. فاحنا غادي نوقظوا هاد الشمعة، غادي نشعلوها وغادي نستمروا. وما ننساوش لالا خديجة والإخوان اللي كيتفرجوا أن بركات رمضان معانا، أن أجواء رمضان غادي تفتح فتح رباني، وأننا غادي نشوفوا معجزات ربانية اللي ما كناش عاملين لها الحساب. ربما انخفض معدل الوفيات وارتفع معدل اللي تشفاو. غادي نشوفوا مثلا في الأسبوع المقبل معجزات أخرى وأرقام أخرى، لأن الله تعالى حاشا ثم حاشا ثم حاشا أنه يخلينا في رمضان وإحنا في الغم وفي الهم وفي الكمال. لا بد أنه يفرحنا. كلمة أخيرة اللي بغيت نقول، واش لازم نستعد مثلا نفتح منصة ديال الاستشارات التربوية سواء في ثلاث خضايا أو في التعليم على بعد؟ واش لازم نستعد نفتح منصة للاستشارات النفسية كذلك بالتعاون مع خبراء نفسيين وأطباء ومعالجين ومرافقين؟ هكذا لازم غادي يكون سجل بمداد من فخر ومن ذهب انه تناول هذا الموضوع ديال لو تيلي ترافاي و لو كونفينمون، وفي نفس الوقت يقول ما يفعل وبالتوصيات ديالو يشتغل ويستمر الأوزيم سواء في ديجيتال او ما تحتاج اليه المجتمعات والمجتمع المغربي بالخصوص. شكرا دكتور ناجي الامجاد على فصاحتك وبلاغتك. Chers participants, vous pouvez poser des questions si le cas vous en dit. Alors, la parole maintenant est à Dr. Hassan Sharaf. Les leçons à en tirer. Oui, alors, moi j'ai envie de dire, Baïda, Dr. Naji Amjad reçoit mon amour que je partage avec tous les amis de l'OSIM, parce que ce que tu étais en train de dire me parle très bien. Et je pense que c'est dans l'ADN de l'OSIM. Alors, moi, qu'est-ce qu'on peut apprendre de la pandémie? J'avais pris le coronavirus et je l'avais transformé pour dire si ce coronavirus est arrivé sur cette planète, c'est qu'il porte en lui des messages. Donc, il fallait les décrypter, les décoder. Et je partagerai avec vous ce que j'en ai tiré comme lecture. Coronavirus, le cause, celui de la conscience, d'une incitation à développer des compétences, à être plus en convergence, et ce que disait Dr. Najil Amjad, à être dans cette forme de congruence, faire ce qu'on dit et dire ce qu'on fait. C'est aussi le corona, le na, qui nous propose la naissance d'un nouveau monde, mais aussi une nouvelle manière de nous réinventer. Il nous impose de rentrer chez vous, mais aussi de rentrer en vous, pour aller explorer, les uns vont explorer toutes les parties de leur maison, mais il faut aller explorer toutes les parties de son cœur pour essayer d'extraire tous les mots M-A-U-X et d'y mettre beaucoup de bonheur et beaucoup d'amour et beaucoup de vérité. Coronavirus, c'est aussi l'exercice d'introspection. Qui va continuer sa vie, dès qu'on soit au télétravail, on est responsable. Quand on est en présentiel, on est responsable. Quand on a vu les médecins, tous les corps d'État, ils sont responsables aujourd'hui. C'est le Maroc qu'on aime, on l'a vu, on le voit, ils sont responsables.
Personne ne leur impose quoi que ce soit. C'est l'exercice de leur fonction, de leur mission, de leur rôle. Ils se sont attribués cela et ils le vivent. Et en cela, nous sommes responsables de nous-mêmes. Nous sommes responsables des autres. Porter un masque, c'est aussi pour respecter les autres. Cet exercice, le corona, il nous propose aussi d'être très respectueux de la vie, respectueux de la terre, respectueux de l'environnement, respectueux de tous. Il nous propose et nous impose en même temps d'être innovants. Si on est introspectif, il faut qu'on soit innovant. Tu le disais tout à l'heure, Khadija, l'exercice de la digitalisation est un petit tas dans ce grand océan des choses qui nous attendent, pour lesquelles on doit innover de façon sociale, on va innover en économie, on va innover en politique, on va innover dans le monde culturel. C'est aussi un enseignement de comment est-ce qu'on peut se rendre utile. On a vu tous des jeunes aller porter des paniers pour des familles nécessiteuses, alors que ces mêmes jeunes, il y a 6 mois, on les considérait comme étant c'est des chômeurs, ou là ils ne valent rien, ou là ils ne font rien, ou là ça fait un masque, ils sont en train de perdre leur temps. Et pourtant c'est les mêmes. Et donc on sait comment se rendre utile. Si on... on est dans l'exercice de la... Le virus qui se termine par... J'ai mis dans ce... C'est une séquence qui nous pose la sagesse, qui nous propose la sérénité, pas la panique ni la psychose, à garder notre sourire tous pour nos enfants, pour nos épouses, pour le monde, à faire un arrêt, avec le stop. Vous avez tellement couru que vous avez cru que la croissance est infinie alors qu'elle est finie, que vous êtes peut-être des demi-dieux alors que vous êtes finalement, vous pouvez rencontrer la mort. Le S de silence. Vous avez tellement trop parlé que maintenant il faut faire. J'aime beaucoup j'avais écrit ça en disant, je pense que le coronavirus nous impose de porter des masques pour arrêter de parler par la bouche et commencer à parler par le cœur. Parce que si nos cœurs sont remplis d'amour, de paix, de passion, d'amour pour le pays, de générosité, de don de soi, on va aimer nos épouses, on va aimer nos enfants, on va aimer nos voisins, on va aimer nos collègues, on va aimer le monde en entier. 3 compétences qui, je pense, sont hyper importantes pour le post-Covid, le post-Corona, pour le monde nouveau. Apprendre à gérer la complexité, parce que je pense que c'est ce qui va venir de plus en plus. Gérer l'imprévisible et gérer le flou. Développer tous les métiers qui sont en lien avec les sciences de la vie. On le voit en ce moment, on nous a tellement parlé de ces nouveaux métiers du monde qui vont venir avec ces nouveaux emplois, et personne ne nous avait jamais parlé de ces métiers qui sont en lien avec la vie, avec la médecine, avec le monde médical. Je pense qu'aujourd'hui, il y a tout un boulevard d'opportunités. Il nous appartient à tous, dans l'équilibre famille-amis, dans l'équilibre vie privée-vie perso, vie professionnelle, l'intérêt, ce n'est pas de réussir cet équilibre pour soi, mais de sortir de cet exercice en étant plus fort pour pouvoir inventer un monde dans lequel il va y avoir l'équilibre de la justice, l'équilibre du respect des hommes et des femmes, les uns pour les autres, le respect des droits, l'équilibre dans le respect des droits, l'équilibre dans la justice pour tous, l'équilibre dans l'excellence pour tous, l'équilibre dans cette quête d'un Maroc meilleur dans lequel on va sortir le meilleur de nous-mêmes. Toutes ces compétences, et on le voit, tous les audios, les vidéos qui parlent de l'exception marocaine ou de l'exemple marocain de la gestion de la pandémie, c'est des Marocains et des Marocaines, c'est des entreprises marocaines qui aujourd'hui font des masques, c'est des ingénieurs marocains qui font aujourd'hui qui innovent en créant des machines, des respirateurs. Et c'est les Marocains et Marocaines qui sont les médecins, qui ont été dans les universités marocaines, qui ont été dans les écoles marocaines. Donc, je pense que nous avons une opportunité pour, et j'aime beaucoup certains médias quand ils proposent ces messages de ce Maroc positif, de ce Maroc solidaire, de ce Maroc en même. Je pense que tous ceux qui sont en télétravail, qui sont avec leur famille confinée,
il participe à cet équilibre. Il n'est pas que équilibre entre vie privée et vie professionnelle, mais c'est entre la vie de tous les Marocains. Et c'est en cela que nous allons devoir porter ce message fort pour dire que le Maroc est solidaire, que le Maroc est responsable, que les Marocains sont utiles, que les Marocains sont bienveillants, respectueux de la vie, respectueux les uns des autres. Ils sont pleins d'amour pour leur pays et qu'il faut qu'on leur donne la chance. Comme ce qu'on disait tout à l'heure, quand on enlève le micromanagement, les gens sont créatifs. Quand on donne aux Marocains les possibilités de s'exprimer, ben, ils nous émerveillent. Et on est fiers aujourd'hui d'être Marocains quand on voit tout le potentiel de ce qui se développe. On est fiers d'être Marocains. Il y a beaucoup de gens qui ont fait des vidéos pour dire nous sommes contents en étant des étrangers à être confinés au Maroc, que ce soit des Français, des Belges, etc. Et donc, je pense que nous allons devoir répéter ce message pour que les Marocains soient encore plus fiers de leur Maroc et qu'on invente ensemble ce monde meilleur, ce monde dans lequel l'équilibre entre la foi et la raison, entre la connaissance et l'ignorance, entre la vie et la mort est le maître mot. Voilà, ma chère Khadija. Merci beaucoup, docteur Sharaf. Alors, nous avons avec nous un poids lourd quand même. Nous avons avec nous quelqu'un qui joue surtout sur son lutte, ou peut-être qui travaille dans son cadre professionnel, mais jouer, on ne saura pas jouer comme lui aux luttes. Alors, il s'appelle Monsieur Mohamed Chirouk, il est luthiste, conférencier sur la musique spirituelle, diplômé, il a un diplôme honorable du feu Mounir Bachir, les bienfaits de la musique, comment atteindre le bien-être par la musique sur une fréquence appelée guérison, c'est ce dont il va parler. Contrairement à ce que l'on pourrait croire, la musicothérapie est un vieux remède dont l'utilisation augmente les temps. La musique a toujours été perçue comme ayant des pouvoirs de guérison, en particulier aujourd'hui, plusieurs études démontrent qu'elle joue sur nos émotions et nos humeurs. Qu'est-ce que vous pouvez nous en dire, monsieur Chirouk? Petit morceau, Tarsim. Donc certainement, le confinement, on est voué au stress, à la panique, à la peur. Et même, je pense que nous vivons un rêve. On ne sait pas quand est-ce qu'on va être déconfiné. Tout cela nous expose bien sûr à des frictions, à des litiges avec notre compagnon, avec nos enfants à la maison qui sont eux-mêmes des adolescents en état d'effervescence. Et puis, donc, tout cela, moi, je l'ai vu dans ma vie professionnelle en tant que change leader dans la transformation Lean. C'est une courbe qu'on appelle de deuil ou de changement qui commence par un choc, un déni, un refus total, une dépression. Et après, on négocie et puis on arrive à accepter le changement. C'est exactement une casse paradigme, ce qu'a dit Hassan. C'est un casse paradigme. Donc, on est dans la vérité, on est face à ce changement-là. Donc, il faut que nous soyons accompagnés par des coachs. On doit être supporté pour passer la phase
descendante, et ça se pour de deux. Et l'art et la musique, en particulier, est une excellente opportunité plutôt, dans cette phase-là. Pourquoi ? Parce que la musique nous offre gratuitement ce que l'on appelle la musicothérapie. Et ça nous permet de réconcilier entre notre vie privée et aussi notre vie professionnelle dans ce monde de confinement. Mais à condition que cette musique-là soit bien sélectionnée et doit être soit pratiquée, soit chantée ou même écoutée. Et nous en tirons tous les bénéfices. Alors, mon intervention, il sera avec une troisième langue que j'appelle, moi, franc-arabe. C'est parce que le plus important, c'est bien d'assimiler le contenu, mais c'est mieux de pratiquer et en tirer les bénéfices. Alors, je me suis appuyé sur des recherches sur les bienfaits de la musique en général. Je me suis aussi appuyé sur une étude qui a été faite au CHU au Maroc, à Casablanca, par le professeur Dr Mohsin Poutel, qui a fait une étude avec les médecins qui vivent exactement le stress. Il l'a fait l'année dernière, et puis ça leur a servi aujourd'hui pour la guérison des patients. Et aussi, sur mes expériences personnelles en tant que artiste et aussi en tant qu'employé responsable quand même dans une industrie multinationale. Donc, je reviens à ce qu'a dit Picasso, la citation qui est très très belle. Il dit que l'art lave notre âme de la poussière du quotidien. Il avait raison quand même, parce que la bonne nouvelle aujourd'hui, c'est que l'OMS, pour la première fois de son histoire, en novembre dernier, ils ont approuvé que l'art est bénéfique pour la santé mentale et la santé physique. Ça a été fait sur un rapport appuyé sur 900 publications. Je pense que ça, c'est un grand virage dans l'histoire. C'est que les arts permettent quand même de soulager, de guérir. Alors, les bienfaits, moi, j'ai choisi quelques bienfaits. On va en parler en détail dans le timing autorisé par notre timekeeper, Khadija. Alors, les bienfaits des chanteurs de la musique, on tire les bénéfices si on est en plein état de conscience. Notre état d'esprit, notre volonté d'écouter la musique pour un but, voilà, de guérison. La première des choses, c'est que la musique adoucit vraiment les mœurs. D'ailleurs, il améliore les relations entre parents et adolescents, et renforce aussi les liens. Et une expérience a été faite en Angleterre, dans le métro de Newcastle, a démontré que la musique agit sur le comportement social. Ils ont remplacé la musique rock qui est utilisée dans les stations métro par une musique classique baroque. Et le vandalisme et les actes d'agression ont diminué de moitié. Et là, j'atteste par mon expérience personnelle, j'avais acheté, c'est Edmia Del Petit Serrera, un piano pour qu'il joue au piano. C'est un piano électronique. Je conseille quand même tous nos auditeurs, la meilleure façon pour jouer de la musique ou l'écouter, c'est d'acheter un instrument qui est tempéré. Les instruments tempérés, c'est comme la guitare, le piano, parce que c'est calibré. Le luth, c'est un peu difficile. Le violon également, parce qu'il n'y a pas de frais. Le piano, c'est l'instrument basique qu'il faut avoir à la maison pour pratiquer la musique. Donc, on a acheté ce piano-là électronique, avec des casques et tout cela. Et donc, on a commencé à jouer. Je lui ai fait apprendre la musique, le sauvage. Après, j'ai constaté que dans la famille, chacun qui passe devant le piano, même si rien ne sert les touches du piano, là, c'est une musique qui est produite instantanée. Même un chat qui passe sur les touches, il va créer une musique. Donc, quand on a commencé à jouer sur le piano, j'ai senti vraiment qu'on a oublié nos douleurs, nos stress que nous vivons, et aussi on a traversé le temps et la dureté de la vie que nous vivions en tant que mariés avec une famille et nos enfants. Voilà. Alors, pour le second point, le plus bien fait, c'est le stress et aussi la motivation. Donc, les recherches scientifiques britanniques précise qu'ils ont mis en place une playlist de 10 chansons bien choisies. Ils arrivent à réduire le stress de 65%.
Et un témoignage qui est important, je l'ai vu dans une présentation de Michel Gauthier qui parle de la fréquence de guérison qui est de 432 Hz au lieu de 400 Hz. Il y a un témoignage d'une femme qui parlait qu'elle a été guérie du cancer en écoutant matin et soir un canon Pachelbel qui s'appelle le canon en ré majeur. Et il est super. Je t'invite les auteurs à le chercher sur YouTube et l'écouter dans cette période de confinement. Et la musique est confirmée qu'elle est plus efficace qu'une dose d'anxiolytique. Ça, et en général, la musique, elle aide à diminuer le rythme cardiaque, l'hypertension et également les niveaux de cortisol qui s'appellent l'hormone du stress. Voilà. Pour ma part, je vais raconter mon histoire. Moi, je fais ce qu'on appelle la méditation. J'ai fait des cours avec un Français qui m'a appris à méditer et je l'ai pratiqué sur mon luth. C'est le support avec qui je fais donc la méditation sur la fréquence de 432 Hz. Dans la méditation, il y a ce qu'on appelle mantra. Un mantra qui est connu, qui s'appelle Om. Et ça se prononce Om. Il comporte trois lettres. La première A, il vient du ventre. Quand on dit Aïe, c'est le ventre qui est excité. O, ça vient du thorax. Oh my God. Et M vient du cerveau de la tête. C'est une très bonne idée. Voilà. Donc quand on fait le mantra, la pratique en méditation, on excite la vibration au niveau du ventre, suivi du thorax et aussi du cerveau de la tête. Et d'ailleurs, vous allez voir sur YouTube un gars qui s'appelle Ted Winslow qui fait ce yoga de chant sur la fréquence de guérison 532. Je me suis posé la question, je me suis dit pourquoi cet homme, cette mantra existait depuis 10 000 années. J'ai posé la question à mon professeur de méditation, il m'a dit, j'ai senti que Aum est presque celle qu'on dit Saladiana. Et quand on le fait, le bien-être de la Saladiana. Bien exactement, Amen, c'est effectivement rentrer dans ce cadre-là. J'ai encore approfondi les recherches. لقيت بأن عندنا الموسيقى العربية في الموشحات هي جاية من الدولة العثمانية. فملي كنسمعوا الموسيقى كنسمعوا أمان. أمان هي فيها الألف والميم والنون، حتى هي خارجة من الأم. لهذا كتلقى غناء جماعي تقولوا أمان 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 أمان. إي سا سي أمبورتون دو لو فير كوم أون ميوزيكوثيرابي دو جروب. ألوغ، لو تروازيام بيانفي دو لا ميوزيك سي لي فيبراسيون. كون أون بارل de fréquence de musique, on parle également de vibrations et d'énergie. Donc, il y a aussi des vertus antidouleurs par la vibration. Et là, les gens qui écoutent la musique 1 heure par jour, leur douleur, le niveau de douleur, il est réduit de 21%. Et là, j'invite les gens à suivre ce qu'on appelle un chercheur français qui s'appelle Fabien Marmont. C'est un pionnier de la thérapie des sons. Lui, il a mis en place ce qu'on appelle une méthode qui permet de soigner les douleurs à partir des diapasons. Vous savez que dans la musique, la guitare, le piano, on a un diapason en U, c'est un métal. On le tape et il nous donne le son du La. Et sur ce La, on règle notre instrument. Donc, il a créé des diapasons à différentes fréquences et il le met sur les parties qui connaissent cette douleur-là. Et ça a donné de très bons résultats. Il y a aussi Anthony Holland. Il y a donc plusieurs expériences qui se font dans ce contexte-là de soulager la douleur par la vibration. Et puis donc, la musique, elle permet de booster la créativité. Donc, une musique de fond qui est bien choisie, ça aide quand même dans la productivité, même au travail, chez soi, soit même dans la société. Et donc, c'est une valeur qui est sûre, hein, la musique classique et une musique d'ambiance, c'est parmi les choix qu'il faut donc opter. Je vous remercie infiniment, je n'ai pas pris beaucoup de temps hein, et j'aimerais donc qu'on vit durant ce confinement. Je vous fais une chanson, l'Iratri Hinel Deba, Kfera ou Soumhundi Al-Adla.
Je reviens vers vous, c'est Sherlock, juste après les questions de nos participants que je vous pose à vous les trois. Alors, une question de Madame Zakaria, et elle aussi, j'espère que j'ai bien appelé son nom. Comment bénéficier de ce confinement pour améliorer sa communication avec son entourage et ne pas la perdre lors du confinement, lors du déconfinement, pardon. Alors, je répète la question. Comment bénéficier de ce confinement pour améliorer sa communication avec son entourage et ne pas la perdre lors du déconfinement? Alors, je crois, docteur Neji ou docteur Hassan? Est-ce qu'on peut prendre deux ou trois questions ou là, c'est, on fait. Très bien, comme vous voulez. Alors, je vous ai donné la première, on prend la deuxième. Okay. Alors, c'est la question de M. Karim Saidi, à qui je passe le bonjour. Alors, il dit, dans ce nouveau monde, quels sont les soft skills nécessaires pour les informaticiens? Alors, une troisième question, c'est la question de notre cher président, M. Mohamed Saïd. Est-ce que la valeur confiance sortira grandie de ce que nous vivons? Confiance à ses équipes, performante, loin des yeux, confiance aux enfants, télééducation, confiance à son gouvernement, le peuple était une capitalisation pour le post-Covid. Je peux commencer à déjà par la première question qui concerne le domaine communication. Je laisserai la deuxième à mon ami et mon cher frère Hassan. Sidi Hassan. Bon. تطوير التواصل في ظل هذا الحجر هو قمة التمرين. منسوب التواصل يجب أن يرتفع كما قلت في حالة ما حسنا الظن في بعضنا البعض. يعني الأحكام المسبقة ستكون مانعا، ستكون سدا منيعا في تطوير التواصل. أن رجلي ما مزيانش، أن أولادي ما تسمعوش، أن مراتي ماشي في المستوى باش نهضر معاها، أن هذه الأحكام السلبية الجاهزة كلها عوائق. كتعرفوا بأن السجن، واسمحوا لي على هذا المثال، يعني أكبر عذاب هو الزنزانة، أن الإنسان، أن السجين يكون وحده، ولكن السجين كيفرح لما كيتزاد معاه واحد، أو لما كيوليو ثلاثة، أو كيوليو أربعة. فإمكانيات التواصل كتزيد ترتفع وكتقوى. احنا ماشي في السجن الحمد لله، ولكنه تمرين. أنا هذا الزوج لابد وأن أكلمه وأحدثه مرات ومرات ومرات، وبالتالي كنختبر مقياس الذكاء العاطفي عنده في اختيار الكلمة. لما نجي ونقول له نط على الشق، على شواجي، هذه في حد ذاتها تعيق فتح الشهية والإقبال على الأكل. لكن لما تجي عنده وهي مبتسمه وتقول له مثلا الحبيب ديالي، راه شي حاجه كتنتظرك، كتعجبك واحد الشهيوه، يلا نط على الشاء مثلا، او هو يجي ويتكلم معها يقول لها مثلا واش نوجد معك شي حاجه، ماشي يقول لها واش نهيئ معك شي حاجه، لا غادي يجي ويقول لها شوف انا كنكون سعيد اللي كتعطيني اون طاش نديرها معك في الكوزينه، سواء نقطع هذه ولا نقاد هذه ولا نقاد هذه. هي كتحس بالانس، بالرفقه ديالو، بالوجود ديالو داخل المطبخ. ثم مع الأبناء ماشي الكلام هو التواصل فقط، الحضن والاحتضان والقرب والتقرب، ثم تربط على كتفه وتمسح على رأسه. هذا السلوك كان كيقوم به الرسول صلى الله عليه وسلم مع اليتامى، مع الأطفال، وكان كيسأل الطفل الصغير تيقول له ما فعل النقير، يعني ذاك الطير ديالك اللي في القفص، ما فعل النقير، كيسولوا عليه، مهتم به. فكذلك احنا أبنائنا عندهم سمك مربينه في الاكواريوم ديالهم، عندهم عصافير، نسالوهم ونعيشوا معهم ونتقاسموا معهم هذيك المحبه ديالهم الخاصه، ثم نقول له تيعجبني الدفتر ديالك نتفرج فيه، هذه طريقه باش نشوف الانجازات ديالو ونشوف شنو كتب، تيعجبني خطك، واخا خطو ربما ماشي حتى لتما، ولكن كنزيد نرفع منسوب الايجابيه عنده والوالديه كذلك عنده. الا كان معنا عضو من العائله كنبين الاولاد ديالي القيمه ديالو، كنقول لهم شوفوا مسكين كيفاش ضحى وجلس معنا في هذا الحجر هذا، كيفاش عطانا من وقته وعطانا من جهده، وتنزيد نرفع منسوب اعتبار الاخر. هذه هي اليه التواصل،
فتكون القصدية وتكون الهدفية ويكون تحسين الدم وتكون الكلمات الإيجابية المنتقاه وفي نفس الوقت تكون دقة ويكون الإيجاز ثم تكون جمالية اللغة. إذا ما كانش جمالية اللغة ما تقول لك المرأة تسألها مثلا وتبغي تقول لك لا وتقول اسمحوا لي وتقول هذه كنقولها للكلاب أو للحيوان، ولكن عندنا لا زوينة جميلة نسمعها، ولا تقول نعم وتبدأ تهز الراس، لا نقول نعم نعبر. هذه الأساليب هذه البسيطة، تمرينات بسيطة اللي دائما كنعطيوها في ورشات وفي تقنيات التواصل، هي اللي غادي ترفع هذا المنسوب، وهي اللي غادي تخلينا نخرجوا من هذا الكونفينمون هذا، وحنا رفعنا منسوب التواصل فيما بيننا في الأسرة. قيمة الثقة اللي طرح سيدي سعد وكنحييه بالمناسبة، الثقة أنا نقول لكم اليوم خرجت ثاني شي ضروريات وشفت أن حتى الشرطة جهاز الأمن تغير في سلوكه، تغير في تواصله، وصاروا الشرطة أو رجال الأمن في واحد المستوى رائع جدا، كي الضابط كي الملازم كيف المقدم. هذا منسوب الثقة كذلك ولا بين المواطن وبين رجل السلطة. منسوب الثقة لما يبدأ في البيت اللي هو المختبر، ويدوز منسوب الثقة في العلاقة بين الأستاذ والتلميذ دياله، هذا كذلك مهم. ثم منسوب الثقة في الحكومة وفي المجتمع أو الشعب. هنا لما رفعوا هذه القيمة هذه غادي نبقاو محافظين عليها، وخص اللي قدم شي ثقة، اللي قدم واحد الاتيكيت، اللي قدم واحد المنسوب ديال الثقة يبقى محافظ عليه. وبالتالي الثقة راها قيمة وغادي نعيشوها حتى من بعد الكونفينمون ملي نخرجوا ان شاء الله. ربما غادي تهبط شوية، منسوب غادي ينزل واحد شوية، ولكن ما غاديش نفقدوها، لان اليوم فقدت السي حسن كان قدوة ديالي في العمل وفي التيلي ترافاي، ما يمكنش غدا نفقد منه الثقة او نقول ما نثقش فيه. لا، القدوة فاش كتولي قدوة صافي راها قدوة، وهذاك اللي قدم نموذج او صورة ديال القدوة يصعب عليه انه يتخلى على القدوة ديالو، هذيك الصورة اللي رسمها لنفسه وتتمين الذات. إذا الثقة تشتم وتعاش، وفي نفس الوقت يجب أن تسمع. أنا أثق في المحيط ككل، سواء كان جهازا مسؤولا حاكما منظما منظرا، ثم الثقة داخل البيت، لأن الانرجي اللي عندنا كله خصنا نوظفه في أن يكتسب الآخر وأن يحس الآخر بالثقة التي نضعها فيه. ثق في زوجتي، وثق في أبنائي، ويثق في المحيط ككل. شكرا دكتور نجي. دكتور حسن، moi je commencerai par répondre à mon ami Karim Faidi. Merci d'être là. Tu nous honores toujours par ta présence et tu nous fais grandir en participant à ces webinaires de l'OSIM. De mon point de vue, les soft skills à développer pour les informaticiens, ou j'allais dire dans une large mesure pour tous ceux qui sont en lien avec le monde technologique, il me semble que au-delà des aspects qui peuvent être en lien avec ce qu'on sait aujourd'hui, l'intelligence artificielle et tout ce qui va avec, et on a des super spécialistes au sein de l'OSIM, un petit clin d'œil à mon ami Salah Beina sur tout ce qui est intelligence artificielle, développement avec la blockchain et tout ce qui est big data et tout ce qui est smart data, et je ne sais, et Dieu seul sait quelles seront les technologies qui vont sortir dans les années futures. Et donc une des compétences pour les informaticiens, c'est ce que j'ai toujours dit, c'est leur capacité à désapprendre pour réapprendre, parce qu'il va y avoir tellement de technologies nouvelles qu'il va falloir au même temps désapprendre, réapprendre, comprendre et entreprendre. Et avancer. Mais je fais un grand mais de toute part. Je soulignerai quand même trois autres compétences qui sont la responsabilité, l'éthique et la dignité. J'en veux pour preuve quand on voit aujourd'hui, quand on suit le développement du digital un peu partout, suite au coronavirus et à cette pandémie, on voit qu'il y a une volonté d'être sur le tracking, etc. Et on a vu qu'il y a également des dérives qui peuvent être
observé par l'usage de certaines applications qui vont aller au-delà du tracking sanitaire pour être sur un autre type de tracking, etc. Et quand je dis que les informaticiens ont l'obligation de coupler responsabilité et technologie, c'est parce qu'ils sont des citoyens du monde. Il faut qu'ils restent foncièrement convaincus que la liberté est une valeur fondamentale pour tous les humains et qu'il faut que toutes les applications qui vont venir, tous les développements qui peuvent être là, il faut qu'elles participent justement à une meilleure vie pour les uns et pour les autres. Et donc, ils se doivent d'être responsables, de développer des choses utiles et non pas succomber à l'urgence d'un capitalisme qui peut être effréné ou qui peut être barbare pour pouvoir, encore une fois, vouloir asservir, contrôler, sécuriser au maximum. Je pense qu'il y a cette obligation d'être responsable. Les développements futurs devront être aussi éthiques. Quand on voit certaines vidéos sur des développements qui ont été faits dans certains pays et qui ont été aussi, qui n'ont pas été éthiques, cela pose problème par rapport à ces développements futurs. Et donc, moi, je pense que nos informaticiens en plus de la capacité technologique d'apprendre et de réapprendre et de désapprendre les nouvelles technologies qui vont venir, agir en étant responsable, agir en étant éthique, agir en étant durable et agir en étant respectueux de la vie de ses concitoyens, de ses voisins, de sa famille et du monde entier, et donc développer des applications qui vont être utiles pour la vie et non pas utiles pour le capital. Alors, bien sûr, on se doit de répondre au président, Mohamed Saïd, on ne peut pas ne pas lui répondre. En plus, il pose une question hyper intelligente et je pense que c'est même pas une question, c'est il a l'art de poser la question avec la réponse. Je pense que le corona commence par le co, celui de la confiance. La confiance, on le voit, les pays où le discours politique a été dans la vérité, dans l'explication, dans la pédagogie, dans l'accompagnement, dans la souveraineté, c'est des pays qui ont eu le respect, les gouvernants ont eu le respect de leurs gouvernés. Les pays qui ont senti, les peuples qui ont senti qu'il y a un manque de vérité ici ou là, que, et ça on le voit, il n'y a qu'à voir un certain nombre de d'émissions sur des chaînes de certains pays, je ne veux pas les citer, pour se rendre compte que les gens ne font pas confiance à leurs gouvernants parce qu'ils doutent, parce que quand au Maroc on dit qu'on va commencer à fabriquer des masques et qu'on les fabrique et qu'on les met sur les espaces publics à 0,80 centimes et on le dit et on le fait, on doit quand même faire confiance et respecter. Il force notre admiration par le respect justement par rapport à ces décisions qui sont prises. Quand on voit que le Maroc a pris la décision de prendre la chloroquine et de la mettre de côté pour réussir justement à sauver des vies dans une logique de médecine observationnelle et non pas dans un souci d'être sous le diktat de certains lobbies, c'est que il y a le respect, il y a la confiance. Ce capital confiance, aujourd'hui, il est établi entre les élèves et leurs professeurs. Et ce que disait tout à l'heure Dr Naji Amjad est une vérité. Aujourd'hui, on voit le respect qu'il y a entre la police et les gens dans la rue, entre la gendarmerie, tous les corps d'État, entre les médecins pendant longtemps. Quand on parlait de raconter des histoires farfelues, on voit qu'ils sont ceux qui sont en première ligne, ceux qui se tuent à la tâche, même des étudiants qui sont dans le résidanat. C'est, je pense, les entrepreneurs qui continuent à croire qu'ils vont continuer à bosser. Le comité de veille stratégique qui aujourd'hui trouve des solutions. Bien sûr, tout n'est pas parfait, mais il y a à chaque fois une innovation, une création, une recherche de solutions. Et c'est ce qui fait vraiment plaisir, c'est que
Tout le monde est dans la main tendue, tout le monde est dans la recherche de la solution. Et c'est justement cela qui fait que ce capital confiance grossit, grandit, devient de plus en plus grand. On a confiance dans ce pays, on a confiance les uns dans les autres, on a confiance aujourd'hui, même ceux qui sont fragiles, ils ont confiance qu'ils ne seront pas laissés pour compte, qu'il y a quelque part quelqu'un qui pense à eux et qui va leur ramener un panier, ou les personnes qui sont fragiles, les personnes dans la rue. Mais très sincèrement, j'ai envie de dire merci à tous les Marocains pour, quand je vois des personnes fragiles, même des personnes qui sont en train de faire de la mendicité dans la rue et qui font confiance et portent le masque. Alors que dans d'autres pays, on leur a raconté n'importe quoi sur l'origine des masques et sur le fait qu'ils ne peuvent pas les porter et qu'aujourd'hui ils reviennent sur ces décisions. C'est, je pense que quand on inscrit tout le monde dans le message de la vérité, les parents, les enfants, les gouvernants, les hommes politiques, les économistes, les chefs d'entreprise, la vérité sur les prix, la vérité sur les produits, la vérité sur l'éducation, la vérité sur les cursus d'enseignement, la vérité au sein des entreprises, sur la crise, la vérité sur les chiffres, je pense qu'on ne peut que sortir plus grand, plus foncièrement convaincu que ce pays, comme le disait Dr. Najee Amjad, et je me joins à lui pour dire que et donc c'est effectivement un pays qui est béni, un pays qui est protégé par ses hommes et par ses femmes. Donc moi c'est ce que j'avais envie de dire sur la partie confiance, et la confiance elle commence par chacun de nous. L'exercice de la pandémie est un exercice pour chacun, faisant confiance les uns dans les autres. Je pense que l'OSIM est une très belle vitrine pour ce Maroc qu'on aime, où il y a convergence des idées, il y a congruence, il y a confiance, il y a développement de compétences, il y a une prise de conscience de l'instant. Je pense que l'exemple de l'OSIM mérite aussi d'être porté haut et fort, parce que c'est des hommes et des femmes qui travaillent d'arrache-pied pour continuer à promouvoir la bonne parole, à promouvoir l'espoir de lendemain meilleur, à dire et à faire justement des actions qui contribuent à améliorer le vécu de tout un chacun pendant le confinement et hors confinement. Donc tout ce qu'on peut dire, merci beaucoup pour ce que vous êtes et merci pour ce que vous faites, cher ami de l'OSIM. Merci beaucoup, Dr. Najee. Et donc, قبل ما نخلي الكلمة الأخيرة لمسيو شروق تهيب وزارة الصحة بالمواطنات والمواطنين الالتزام بقواعد النظافة والسلامة الصحية وانخراط التدابير الاحترازية التي اتخذتها السلطات المغربية بكل وطنية ومسؤولية. Parce qu'ils sont tout le temps pour nous depuis le 20 mars, parce qu'ils oublient leur vie pour que nos vies continuent, parce qu'ils risquent leur vie dans les hôpitaux pour sauver les nôtres, parce qu'ils sillonnent les rues, les avenues, les villages, les villes, les bois pour veiller sur la bonne application du confinement 24/24, parce qu'ils sont au premier rang pour défendre ce Maroc que nous aimons. الأطقم الطبية، الأطباء، الممرضون، الممرضات، الدرك الملكي، الصيادلة، القوات المساعدة، القياد، القيادات كالقيادة حرية وغيرها، وزارة الصحة، الأستاذ اليوبي، الصحافة التي تخرج كل يوم للبحث عن المعلومة، المصانع التي تشتغل، جنود الخفاء، المخابز، الأسواق. حفظ الله ملكنا، حفظ الله مغربنا، حفظ الله وطننا، ويبقى شعارنا دائما وأبدا الله الوطن الملك. وشكرا. شروق. بغيت نختم معكم بهذه القطعة، هذه هي مغنى من طرف أم كلثوم وملحنة من الأستاذ رياض السنباطي، وترجمها الشاعر الكبير أحمد رامي، وهي مؤلفة من عند الشاعر المعروف الفارسي عمر الخيام. هي رباعي الخيام أو لي كاتاغان دو خيام، يعني فيها أربعة في الصدر العز، كل بيت يعني أربعة رباعيات، وكل رباعية هي عبارة عن حكمة. فهي نحاول نسمعوا لها إن شاء الله من بعد، ونحاول نستخلصوا الحكام من كل رباعية. وشكرا. Thank you.
surprise avec docteur Naji, Maoudana. السامعين والمساهمين بالخصوص للأوزيم أقول فيها هل قلوب الأوزيم تكتب الهنا في زمن الكورونا تقول نقطتان بلسم نحن سلم نحن سلام نحن في هفهفات اللقاء خديجة عرفتها خديجة زهرة النقا حسن عرجون اللقا وشروق ينظم السيقا وعبيد الله أنا أسمع وأناغي ما سبقا فيا رب ارفع عنا الوباء وأبدله عبقا شكرا لكم شكرا دكتور نجي الأمجاد شكرا دكتور حسن الشرف شكرا محمد الشروف شكرا محمد سعد شكرا نهال شكرا عمير شكرا le patron et les patrons, tout le monde, je vous remercie infiniment. Nous remercions nos participants qui étaient au départ au nombre de 70 personnes. J'espère qu'ils ont appris des choses avec nous. Quant à moi, je vous dis, Khadija Sansar, ce fut un grand plaisir de modérer avec des sommités aussi brillantes. Et je vous dis à très bientôt dans un prochain webinar. Ramadan Mubarak Saïd.